Khoroksa sakra 3 bosor wngkha sak hamya wngwi bo lukurokni thani koikha rang puisa kwrwini bai sak ham nokrogo thangmani bagwi lukurokno bo koikha hinkhe tai bo koikha bo 26 Asrambari constitution ni tabuk je MLA wngwi tongnai chini sar Onimesh Deborma no bo koikha bini oro thangwi bini sori hamyarokno thangwi nainani bagwi tai bo khi swtwi phaiya wngwi tongo mairok twirok laya wngwi norok nai tongdi Joya kwrwi AK Deborma channel o. Ani babu 2 bosor dore wngkha जों बोसा बोतोरok nai naikha hamya iko doctor tlango doctor bo naikha tei bono chini pahar ni onjolni mwtai atai rok bo hwnwi ochai uja rok hwnbo naikha जों rang puisa bo kwrwi tangwi twi chanai borok ba जों belai kheno kha khamjak tongmani ani babu no जों narwkna muchungo tei kisa जों babu bai tongna muchungo hamdi ni mano hwnwi chini yago rang puisa kwrwi bai naimalia abono khajani taku buku rokno lukurokno ang sawo. Nini babuni bumungle tamo? Ani babuni mung khai Wakhirai Deborma. Kami khai? Kami khai nabe kami mungya. Abo panchayat ni mung tamo khlai? Panchayat ni khai namkhara. Block mungya kami da khobjak ba? Mungya bali block chini block hwnkhai to. Mane je sori hamya ngwi tongmani o sori hamya kok saijaman? Saimaya bokho to ko जों kok thaisa thaini sik saidamano. Bazar rogo sojai rogo thangdaman bazar rok. Mane bisnani kutulmali atana? Kutulmaya. Gabno lukuruni. O kutulmaya mane koi bosor wngkhana mane koi mas wngkhana? 2 bosor dore wngkha जों nai naima bo bisna bo kalaijak. Jenarokni amsaini minister MLA hinjaknai roklai phaijaknai phikya? जों jabo janok jakya ba जों simi nai tongma ba janok jakya. Chini yangni bisingtwi ang tamo kwcharno muchung MLA minister rokno nongni. Abono phaina phaijato chini sar minister rok chini sar Onimesh rok phainai phaitu hwnwi ang khabai khubai kobo jao. Nongno roni je MLA ni bumung tamo? Minister ni mung tamo? Sar Onimesh. Onimesh Deborma to na? Sar Onimesh Deborma. Bo phainai phaijato nai phaitu nukthu जों जे बोसारखाय कस्त खायनो जों नाय तंखा सेस्ता खायबो नायो हेफोना रां सागो रां पुइसा करि बाय जों नाय माया हबं हबो माथुया सालाय मुं नाय मुं करै काम खायसे आजि वे साखायसे जों काम सामुं थांखायसे जों आजि खायसे जों सानान मुगाय ते बुमा बहन नायनो गाय हबं हबो जों माथुया tabuk tirpra hasteni lukurongno le tamuk kasarna musung tirpra hasteni ani taku khajani rangha taku bokhorongno ang kasarna musungbo kisa bong thani lukurang thani saijo mankhaiba an taku bokho rangchangni taku bokhorongno saijo mankhaiba ang belakhe hamjak nini babuni je sori hamya ngwi tongmani aboni account to account tongo nini bumung khai an mungkhai rok mal Deborma ke 10-15 din kha babu khisi phaiya gesem to doctor go to lang thangmaya bono asok durbal tawo mane khibo phaya sitiyo phaya 10-15 din khata gesem muraklaimang ma thuya kostong na kya samung bo kari sini kosto no hobo जों bialni borok ba samkhai kese chanai borok ba जों bono nai man sini khomata kari kha abono no ani khajani taku buhu rok no taisini sar Onimesh no ma koi jawo phai nai phaitung saijak khlaitung hnui abono ani kok hambai jotno khurumkha.